Di niŋ daa cheewa ka afa so, afa titali n-nyɛ o, ka o ʒiya ka tiŋ maa nim ka bɛ ti kana n-ŋme ʒɛm kana ni o zaŋla paɣa ti pua. Afa maa mi na ʒi n-tum lala tuuni, ka bɛ ti kana ti yɛl o ni o zaŋla paɣa ti pua. To, zina mi di hukunchi ni di shɛhira, di shɛhira nyɛla dibayi. In maa ka yi nya ka na, kamar ka di nyɛla Naawuni ya ni ti nyam shɛm, bee a'a, zuhurul hamd, puli yi polo. Ma puli ŋun yi polo ŋuna, zaɣila n-zaŋ ma ti pua, din ŋuna shikeena, din lan ka nyabu ni. Ka bɛ ti kaai ti yɛli ni afa maa zaŋla paɣa maa ti pua, di zuɣu bɛ niŋmi afa maa hukunchi, ka bɛ mi afa maa dariza tiŋ maa ni. Ka afa maa ʒiya, N na ʒi n-tum tuuni ŋɔ, ka di yi wula ka bɛ ti zaŋ ya tuuni ŋɔ ti m-pari ma? Ka bɛ zaŋ afa maa chaŋ ni o ti niŋ hukunchi.